Mitthli thawn thlaici vorhtu in lungawi zetin an khawp sal ding. Ṭap phah in thlaici vorh ih a fehtu pawl cu lungawinak hla sak in fangtel thawn inn an kir sal ding. Sam hlabu 126, siarnak 5 le 6 ah hi thu hi kan hmu. Nikhat cu pastor pakhat hi office ah thil ṭulmi tete tawlrel in caan a hman hnu, tlailam nazi 4 hrawngah inn lam pan in a tlung. Cule lamlak ih a feh rero lai ah ruah lo pin mi pakhat in a rak bia. "Sayapa, na dam maw?" tiin. Pastor in a hun zoh feng ahcun zo a si ti fiang tein a thei cih hngal. A liamcia kum ih Pathian thu a rak zirh reromi le Thuthang ṭha a rak sim reromi a si. Cupa cu nidang ih a hmuh le tondan thawn an bang aw lo. Nidang ahcun cupa cu hnipuan se nawn le ṭop nawn, zukam nam hiamhiam le hawr cuico phah in lamzin sir lo le kap ah a tong ṭheu. Asinain cui nikhat a tonmi ahcun hmelfai vervi ten le cule hnipuan thianghlim zet, zukam khal nam riai lo lungfim in a hmu. Cutikah pastor cun nel zetin, "Ai, tuini cu na va mawi ve, nang lo bang ih na lung a fim si lo sawm kha," tiah hniphah in a ti. Cule tlangvalpa khal cun, "Fim e, sayapa," tiin a hni auh auh ve. Cu tlangval cun hmunhla ih hna ṭuan a si vekin poipeng cakkhai dap dingin Kuala Lumpur ah ka hung so tuak a si, tiah a ti. Pastor cun, "Lungfim ih lo hmuh hi a va nuam ve. Kan thinlung te ah na caam ringring, kan lo hngilh lo," tiah a ti. Cutiin mangṭha awk an tum. Tlangvalpa cun, "Sayapa, zaangfah tein ding hrih aw," tiah a ti. Cule motor parkingnak lamah sayapa ih kut cu kai in a dir ih, pastor cun a thinlung tein, "Nidang vekin paisa in dil zik teh si pei maw?" tiah a ruat rero. Asinain a thusim a ṭheh hrih lo si ding tiah a ṭongmi pawl ṭha tein a ngai. Cutikah tlangvalpa cun, "Sayapa, Baibal fate in rak pekmi kha ka hnaṭuannak ah ka colh caan ah ka siar ringring, ka lungawi zet. Ka umnak hmun ah hin zu a um lo. KL hung soh caan ih vei hnih khat ka in lawng hi a si. Zu cu ka thlah fel thei hrih deuh lo nain tuhlan vek cun ka in nawn lo so khaw," tiah a ti. Pastor cun a lungawi um hle mai. "Pathian thu sungih na um len na man a khung in na sunglawi deuhdeuh ding," tiah thazaang a pe. An biak awk ṭheh zawngah tlangvalpa cun a bek paimi cu a zip a vun ung ih, cutawk ih a paisa paimi lak ih ta RM 100 cu a vun zuk. Cule pastor pek a tum. Pastor cun, "Ai, ka la lo ding. Nangmah sawn hman e," tiah a ti. A el. Asinain cuih tlangvalpa cun, "Zaangfah tein in laksak aw, in cohlansak aw, ka lungawinak a si. Na lak lo ahcun ka thin a nuam thei hrimhrim lo ding," tiah pastor ih zal sungah cun sumpai cu a vun ret. Cu ṭheh in, "Ka tlai zik sayapa, ka lo fehsan ding," tiah hmanhmawh zetin a fehsan. Pastor cun thu a ruat ih beisei lo tuk hnen ihsin laksawng a vun hmuh tikah a hnuk lehlam a ulh tum. A lunglam lam a zurter. Kiangkap ah mi an um maw um lo tiah a zoh. Lungawinak ruangah a mitthli hal ṭiaṭia in caan a hmang. Ziangahtile cupa cu nidang le caan dang ahcun Pathian thu ih an seherh le taksa dan zawng khal ih an seherh zetmi a si. A hnen ih Thuthang ṭha an sim le phuan ṭhathnemnak zianghman a um lo hmang a ti lai ah lungfim ih a ton lawng si lo, a nun ah danglamnak maltete a hmuhmi in pastor ih thinlung cu thathawhnak le lungawinak in a khatter. Sumpai ruangah a lungawi si loin bom cop ṭul, run cop ṭul le seherh um zet tlangval pakhat kha midang pesuak thei dinhmun tiang ih a rak thleng aw le a nun a hmuhmi khan Pathian hrangih a rak pumpek awknak fate kha a lak lo ti a thei ih a lung a zurter a si. Cuvekin Pathian thu cu mikip hnenah daithlang loin thlaici bangin tuh vivo ding kan si. Bawipa in a caan a kim tikah kan ṭuan bangman cu an nun runsuahnak hrangah lo len, an nun thleng awknak hrangah in khawmter sal ṭheu a si. Baibal cang kan siar bang khan mitthli thawn thlaici vorhtu in lungawi zetin an khawm sal ding. Ṭap phah in thlaici vorh ih a fehtu pawl cu lungawinak hla sak in fangtel thawn inn an kir sal ding. Ngaithlatu zate Pathian in lo thluasuah hram seh.